Yaşlı ki şî pire. Ma dawar berdê darê pêgûn, ma omey westa ra vindertê, ma dewrî ses kerdê. Sey nika bi. Allah rahmet. O taw veyve este bi değil, nika ra. Çinê bi. Tawo xeley çinay ha. Ha. Xeley hentekê gurî bî, gurî bî, nika ra ardê day piro. Xeley milete pey çinay. Ez wextê kavirin de bî. Ez binê barê kavirin de mi dî pî mi, Allah ci rê xono xono rimet kero. Sordo ma va Xecê to Wisnî na Fatma dî nî? Mi va mi Wisnî Fatma ça dî, mi va mi ça ra amey tîya? Va ma ceyray mi nêdî. O xwu rê xizîtê Eminon ki Arlon bi kotî xizîtî bina pêro pîyayînî, ê pitî tey nîyaystaya. Pîyê mi navino çinî çinî, xo tu mîndî, çomêrdî mîndî beylî nêkerdî. Ûme dez şino kekî înî mîndî. Pirê, o ser veyve rinê yoksa nika? Ero wext, çera? Çeflî bi değil. Allah rehmet kero, birayê mi nêweş bi, nêweş. Ma em va, va denî heta ma meşên, heteyna ma şên. Pî mi va, va ya, va na de a çêftê to de arê va pit nêweş, ez ê pitî ban doktor. Ma bar kerd û Şima zamanî de elektrik, radyo, televîzyon çin nêbî değil? Çîyo hînî çal. Çîyo hînî çal. Xeley meydonî bîyê, bîyê, bîyê. Nika çê noteno birimo. Yê çîyê pîsî kinî. Erê. Herê Yusuf û herê Yusuf, ha? Peki şima, nika Hazar Semsike esta ya? Şima a serê tim timi meydan de koytê? Ma serrê şîyê, serrê nêşîyê, serrê kerdê xele, jê filonî bî ma şî. Bunî şima Ma ero çarî berdê, tikêna her çarî eştê ser, ma xizîtî viraşt. Cinawirî çinî bi? Viraşt bi, ma xizît viraşt bi. Ma kena qahal.